ครับผมชื่อเบิร์ตอยู่ป .4 อายุ9 ปีขอบคุณที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ผมและมีความสุขผมอยากเป็นตำรวจรับใช้ชาติผมครับพระเจ้าเป็น Good afternoon. He said that good afternoon. My name is Bert and right now I am 9 years old. I study in 4th grade and I'm very happy that stay in Happy Dorm and have opportunity to study in this school. Thank you for everybody to support me and I dream to be a policeman in the future. Thank you very much. God bless you. ไม่หวัดดี